yabantu asehlalani phansi ke sahlalani phansi. Yabona mna personally, yabona mna I will never forgive i-ad hoc committee for lanto senze yona. Bantu asasoze ndibaxolele, because what do you mean into nokubana kungona i-IDEC ngoku iminqululwa, kungona sizibonayo i-true colours? Bantu asendiza ninika i-background fast and then singene kule nto ibisenzeka kuMatlanga Commission namhlanje, uyaqonda? So niyakhumbula mos into nokubana apha I think kule nyanga ipheleyo bekuphume uJ50. i-J50 yantoni? i-J50 ke abantu bangayaziyo i-warrant of arrest ngala makhwenkwe. Yaphuma i-J50 for uGeneral Madondo noGeneral Khumalo and other people that were involved in the hiring process of Brigadier Uthile Esseps. So lo brigadier uhirishiwe, so i-allegations zithi into nokubana ubrigadier lo ebengaqualify for le position, sharp chomi. So ke ngoku ezo allegations ke ngoku kuthiwa kuza le nto zo ke ngoku ooMadondo nooKhumalo ngabo bebe-involved kule hiring process. So ke ngoku bonke ke ngoku bane-case, yilaa case abayibanjelwayo sebesuke ejele for le case le. And ke ngoku apha ezintsukwini bekuphume i-J50 entshakaka for le nto, sharp chomi. So ke ngoku le nto isuka phi mandase? Le nto isuka ku-Adams. U-Adams ke apha eklasini yam sithi nguma-briefcase, yaqonda? Adams the MP, ngubani kanene igama lakhe? uFadel Adams, yabo, the MP. So uthi uAdams into nokubana yena wathi ezihlelele nje ofisini yakhe kwakumntu othi qhu. Yava xa ephuma uAdams eyojonga kukho umqulo ongaka obekiweyo outside his office, but the person is not there, but umqulu wona is there. And lo mqulu lo uyatsho into nokubana Khumalo nooMadondo noobani ngabo abaqashe lo sisi esukele BMW engaqualify for le position, sharp chomi. Adams wathini? He took that information and ran with it, wahamba evula icase. Apha eklasini yam ke thina sithi uAdams nguma-briefcase because uAdams apha hamba khona uhamba ne-briefcase kwamntu ofuna umamela uyamxelela uthi nantsi into endinayo ngomkhwanasi, nantsi. Bakhe wamention uGeneral Khumalo athi wo ndinayo neyakhe kule briefcase, athi yaqa ungumntu onjalo Adams, uhleli nje uphethe i-briefcase and ke ezi generals zimbini akafuni nozibona. Bona Adams xa unothi Khumalo angatica notica, angasitsala isikhohlela tsice. Xa unothi kuku-Adams uthi umkhwanazi uzothi ungandixeleli ngeso sikrelemnqa. Kutsho Adams bantase akafuni nobabona abageneral babini. So uAdams ke ngoku wavula icase eCape Town, wasuka uvula icase eCape Town wayovula icase eSoweto ngathi Orlando, wasuka eOrlando bantase ngathi wayivula naphi na naseProtea. Ewe kodwa wavula icase ezinintsi bantase, ehamba evula icase ngento enye. Then ke ngoku bantase waphela le case evula kwi-IDEC ke ngoku sethumela i-email kwi-IDEC into nokubana ndicomplaina abageneral baqashe lo brigadier and lo brigadier akakhulelanga esipoliseni, kodwa uthe efika nje wafika waba kwilevel yebrigadier wara. Yava kutsho Adams, utsho kulaa nto imbalelwane ayibhale phaa. Wahamba ke ngoku umzilikazi kaMashobane wayoyiphendula loo nto. Uthi umzilikazi kaMashobane, first of all, iposition lelo sisebehayarishelwa iposition e-alignayo ikweli cala le-IT, iya-aligna nalaa nto beyenza kwa-BMW. And ke ngoku xa singabafumenanga abantu abanokwenza lo msebenzi internally, obviously umuntu kuzafuneka athathwe ngaphandle. And I was not involved kulo process leyo nto yobana lo sisi lo ashortlistwe, yaqonda? Mna ndithi ndisithi gqise kusithiwa mandincedise uhayarisha ndibe yi-part of ipanel le ezawuhayarisha, kutsho umzilikazi kaMashobane. Nalapho abantu asenqamba andizuthatha macala, ungajongi kum Mashobane, andizuthatha macala kule game, zangumamela qha, yaqonda? Sharp chomi. Nalapho ndamamela abantu asenqamba okay iyavakala le nto ithethwa nguMashobane kodwa, but ke asiyazi into nokubana kanye uAdams lona ebesithini kule nto. Waya uAdams kwi-ad hoc committee wayithethelela le nto beyithethelela ingekhoyo. Yeyi bantase waloqo uAdams wathetha uAdams nangeento
zintoni ukubana esa-slash fund sesinabo bayasigiwaza like nje wathetha into ezininzi uAdams, into ezingangqamaniyo mantasi, into ezingangqamaniyo uthetha apha naphaya uAdams. Shapcho. Namhlanje kuMadlanga Commission bekukho uPhadiyachi. uPhadiyachi uyintoni? Nguye be-investigator icase kaKhumalo noMadondo and everybody else. So nguye wa-investigator wade wafumana i-warrant of arrest. Ne? iMadlanga Commission ke bantu asayiqala esinqeni into. Izayiqala apho iqale khona, yayiqala kokwa-complainer ka-Adams. Ntona ukubana okay, masizise ke ngoku ntona ukubana uAdams ucomplaina phi ngaboni. Yathatha i-affidavit ka-Adams yabekwa apha le yasubmithwa e-IDEC. Yabekwa apha njengoba iphaya nje affidavit uAdams usayine endaweni yoba uAdams apho befanele uba kusayina khona i-chief investigator kusayine uAdams. Yava phaa kulaa ndawo ubhalayo ndiyabona base-affidavit bantase kulaa ndawo ubhalwayo ntona ukubana le nto le isayinwe ndim kwathini ndisendaweni ethile. Iyatsho phaa ntona ukubana basePretoria, le ibhalwe ngesandla ibhalwe Cape Town, and then at the bottom istampu naso sithi Pretoria. Yey, sakhe sayihlala i-1 hour bandase kusithiwa into before sihlale lo 1 hour yezitampu sihlele i-1 hour yontona ubana ke ngoku uPhadiyachi lo uyazikhupha uthi yena no uthi ebeyi-docket holder na okanye ebeyi-docket ntoni, ndilibele besithi ubuyi-docket ntoni, but uthi yena ebengumgcini wamadocket, ebengoyo-investigator yale case. Kuthiwa ke ngoku ibingubani i-investigator, nkqi uphuma igama. Kuthiwa yefondini if ubungumgcini madocket i-investigator ngubani? Athi nto endithethayo mna qha ntona ukubana icase iba ne-investigator ngabe ndingumgcini madocket. After an hour bantase kwangona athi hayi umgcini madocket ne-investigator one and the same WhatsApp group. Kwathiwa ke ngoku so umgcini madocket ne-investigator nguwe. Wathi if nitsho kwangena kule yezitampu kwathiwa kutheni le nto lo mntu ebebhala apha ngesandla yena ebhale Cape Town but istampu sithi kungizi-1 zikaJuni 2025 and in Pretoria. Kutheni le nto yenzeke njani yonke le nto? Heyi, wathatha ebeka bantase, wathatha ebeka wabesithi uTata Madlanga le nto le isuggesta ntona ukubana ezi zinto ezi like lo mntu lo wayesayinisa le nto wayengekho phaa. Yaphela i-hours discussana nezitampu, waphela esithi heyi andiyazi, in fact ndandingekho ngoku kwakubethwe ezi zitampu, ndandingekho ngoku kwakusayinwa yonke le nto yalo msayino mna andiyazi. Kwathiwa okay ke ngoku siyiyeke nantsi i-affidavit kaFadela Adams nantsi. But ke ngoku according to section 27 uyatsho ntona ukubana before into ibe kanti icase ye-IDEC u-1 2 3 funeka enzeke. Wenzekile na u-1 2 3 apha? Bantase kwa icase le befanele uba azange ifike kwa ufika, ayizimit ii-requirements zoba i-investigatwe yi-IDEC. Waphela esithi laa bhuti wabantu hayi nizawubuza i-head of IDEC. Kwathiwa efondini nguwe i-investigator. What do you mean ntona ubana sawubuza i-head of IDEC? Athi hayi but ezinye izinto kaloku ndiveske ndizixelelwe. Kwathiwa kutsho uTata Madlanga, waba uTata Madlanga eredi nalaa peni yakhe ye-recommendations. Wabesithi wena wenza kwanto exelelwayo wena, you do not question your bosses wena wenza. Wathi hayi wayibona laa peni wathi hayi Tata Madlanga not kanjalo. But in most cases kaloku Tata Madlanga siye sifumane i-briefing verbally, and then ke ngoku based on that briefing siyakwazi ke ngoku ukwenza ii-decisions into nokubana are we taking on the case or not. Kwathiwa ibisithini i-briefing? Nkqi bantase oko ingunkqi namhlanje kuMadlanga Commission, oko ingunkqi. Uthetha apha naphaya laa bhuti. Mna bendiqala ubona i-question ibuzwe nguMisilo, abuze i-question angayiphenduli laa bhuti, athetha apha naphaya. Ibuzwe nguTata Madlanga angayiphenduli laa bhuti, athetha apha naphaya. Ibuzwe ngulaa bhuti wakwaKhumalo angayiphenduli. Ibuzwe nguMambaloyi angayiphenduli. Like i-question enye imane isenjenje and hayi ntona ubana bantase akayiva
akafuni uyiphendula, uzixelele into yokubana hayi nizandikrutsha nindibulale before bekanti ndiphendula lo mbuzo. So uyabuya ke ngoku Ngomso, because Ngomso sifuna impepha ke ngoku. Singena ku-investigation ubuqubayo Ngomso. Okwangoku besisathetha ngento yobana. Or were you the lead investigator in this specific case? In this specific case, to be clear on it, Commissioner Khumalo, it's not the structure of IDAC that I'm explaining. It's in the investigation, the designations. You have a chief criminal investigator that designation is the investigation of the Mukwela case. So in the Mukwela matter, in terms of investigators, you have appointed investigators, criminal investigators, and a chief criminal investigator. So the chief criminal investigator is responsible for the senior criminal investigators and the investigators. So coming back to your question, that the lead investigator or the docket carrier is myself. Yes. But I report to all my work, and everything that is done has to pass through the criminal investigator, chief criminal investigator. And that would be Mr. Perumal. That would be Mr. Perumal. Who designated you? Was it Mr. Perumal or Advocate Johnson? Advocate Johnson. I must say that up to this point, your testimony was a bit confusing on this aspect as to the investigators. Earlier, I thought you were emphasizing the fact that you were not the lead investigator and that you were just the docket carrier. But in the end, in response to Commissioner Khumalo's last question, you now say you were both the docket carrier and the lead investigator. Yes, I know. I understand. Basically, you are contradicting yourself. Can you give us the final word? Are you going back on what you said earlier, which was laying emphasis on you merely having been or being, because I think this is continuing, merely being a docket carrier and not the lead investigator? Are you going back on that now, and are you now saying you are both the docket carrier and lead investigator? Is that what we must understand your testimony to be? Commissioner, I think that's the way we must understand it and take it. The lead investigator who's carrying the docket. And that's what I settled at, Commissioner, for the clarity's sake. All right, thank you. Apologies, Commissioner Kumar. Thank you, no problem.